Nabi hijrah kabbhi ka Madinah. Mangkat kabbhi ka Madinah. Èdina'aghi bengkona, èdina'aghi lakona, èdina'aghi kennengnganna. Pinda ka Madinah kabbhi. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina kabbhi. Sè mèskèn, sè soghi, pinda kabbhi. Engko' bârâmma dinna' lako anu? Adâ' èdina'aghi lakona. Dâ' remma sè ta' kerronga ka sowarghâ jhâ' nga' ghânèka ka Pangèran. Toro' oca' ka Allah, mon ampon bâdâ dâri utusanna Allah, Muhammad Rasulullah. 500 kilo pinda. Bâdâ sampèyan mangkèn ana'na bâdâ è kanja, keluargana sampèyan bâdâ è kanja. Ayo pinda sampèyan, mangkèn pinda. Pinda ka kassa'. Sè jhâuna 500 kilo. Bâdâ sè ana'na noro', rèng towana ta' noro'. Bâdâ sè rèng towana noro', ana'na ta' noro'. Bâdâ tarètanna noro', nèka bâdâ lakèna noro', binèna ta' noro'. Bâdâ binèna noro', lakèna ta' noro'. Pinda kabbhi. Tidak pon èpakon bân Allah, mangkat kabbhi. Ta' lè-tolèyan. Mantep nèka nyamana. Allahumma shalli ala Muhammad. Para sahabat mangkat. Èambo' sahabat nèka mangkat èambo'. Para sahabat. Ma sahabat nèka ghi' sakonè' ghi'. Mayoritas orèng man-kamman sora. Amoso kabbhi. Èkamoso orèng bânnya' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Tok-ngètok buru sè lèbât kassa', buru sè lèbât kassa' hijrah ka Madinah. Dâpa' kadâ' sahabat ka Madinah nèka. Hijrah, pakon hijrah ka Madinah, mangkat, pas persiapan, persiapan, persiapan. Ghân ngèdhing pakon dâri Kanjeng Nabi pinda, yap-siap kabbhi, wan. Pèssèna èghibâ, kabbhi ghibâ. Pakon hijrah ka Madinah. Noro' Kanjeng Nabi. Senneng. Dila orèng imanna ampon menengah ke atas, senneng ka Allah, senneng ajhâlannaghi pakonna Allah. Manis paè'. Enca'na orèng abâsana manis paè', senneng pon laksana'aghi papakon. Orèng mon pon imanna menengah ke atas, senneng laksana'aghi papakon. Kanjeng Nabi asholat, sholat, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Senneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mon ghi' iman menengah ke bawah nèka berrâ', jhâ-ngajhâ, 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 ghi'. Mon pon imanna menengah, senneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Senneng. Orèng senneng, dâ' remma mon senneng. Bâdâna sahabat teppa'na bâdâ ajâgâ neng paperangan ghârâ. Wah, nèka teppa'na sholat pas èpana. Pagghun sholat. Maca surat Al-Baqarah. Bârâmpa lèmpèr surat Al-Baqarah. Buru manjheng èpana. Pak. Terros sholat. Nah, surat Baqarah ghi' maca ayat polè. Pana. Pak. Jhâ' marè sholat rèng ghântèyan ajâgâ. Bâ'na tèdung ghâllu, engko' ajâgâ. Dâgghi' jhâm bârâmpa, engko' sè tèdunga, bâ'na sè ajâgâ. Nèka teppa'na ajâgâ, ya, bâsa ghi' aman, asholat. Ta' tao jhâ' èpèteng. Terros asholat, senneng maca surat Al-Baqarah, terros maca surat apa polè? Senneng. Bilâ marè, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Doro pona ghâlâjhâr. Pèteng polè. Sampè' sè mana buru dhibi'. Macek, macek. Senneng. Marè soro assalamualaikum, kancana èjâgâi. Arapa bâ'na? Cawan. Bilâ cawan? Wah, ghellâ' la. Mata abâlâ. Wah, engko' teppa'na senneng. Mata ambu. Teppa'na senneng maca ayat Qur'an, kok. Teppa'na senneng asholat. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon senneng, mara ghâruwa. Ta' èghârâs, senneng. Padâna Siti Sulaiha ngabâs Nabi Yusuf. Sambi ra'-ngerra', bu'-bu'ân, mandeng panèka, sambi kerra'. Tanangnga kothong akhèrra kennèng. Bâdâ sè kothong, bâdâ sè loka, ghuru jhilâ, ta' èghârâssa pagghun, terpaku. Padahal doro pon bhâlâjhâr ngabâs Nabi Yusuf. Padahal manossa nèka sè èabâs. Dâremma polè mon atèna orèng pon onèng ka nè'matta berhubungan bân Allah Subhanahu. Ayo, ressa. Oh, orèng mon pon senneng, korang rengngè'na. Korang rengngè'na sè ngèkè'. Mon ta' senneng, Allahu Akbar, kèkè' rengngè' sèttong, wah, atè'-kettè', rèpot. Bih, mon pon dâpa' ka senneng, korang rengngè'na. Adâ' bân kawantan anyar, apa? Ta' èghârâssa rengngè' temmo bindul temmo. Senneng, wan. Jasmani. Oh, rohani. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka iman. Iman. Tidak menengah tingkat iman, menengah ke atas, senneng ka Allah, senneng ngèstowaghi pakonna Allah, laksana'aghi senneng. Mangkana abâ' teka iman nang kelas-kelas nga' nèka, moghâ ta' cècèra ghi' dâpa' ka akhèrat, moghâ ghi' taghibâ'â. Pinda ka Madinah. Wah, sahabat dâpa' kadâ'. Sayyidina Abu Bakar mangkat kèya, bân jhâ' dhuli mangkat. Karena Sayyidina Abu Bakar, Kanjeng Nabi èpakon, èparènta kaangghuy abhâreng bân Kanjeng Nabi. Sampèyaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkat kabbhi, sahabat pinda kabbhi. Ta' mèkkèrè bengko, bengkona sè mapan, mapan kabbhi dina, sè ta' andi', sè soghi, dina kabbhi nèka. Ta' mèkkèrè, mèkkèrè papakonna Allah. Mon orèng senneng bârâmma? Asyik, ghi? Asyik. Mon orèng nyara-nyara, ghi? Temmo sobbhu. Bâ'-bâ'na ngajhi. Padahal ghellâ' marè istirahat. Dâpa' pangajiyân ghi' katondhu, ghi. Anapa? Ghi' ta' senneng. Imanna mabâ, ghi. Kajhâbhâ kèng paya, kajhâbhâ kèng sakè'. Sakè' enten. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghellâ', padahal pon marè istirahat ghellâ'. Awai ta' temmo bârâmpa kalèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Tegger essèna sotengan, essèna rèng awai kabbhi. Ghi' ta' senneng, ghi. Shalli ala Muhammad. Mangkat Kanjeng Nabi, sahabat pon dâpa' kadâ' ka Madinah. Kanjeng Nabi bân Sayyidina Abu Bakar jhâlân nyèrang. Biyasana jhâlân kassa', nyèrang kanjeng. Sè tojjhu kassa', bâk dâ'-dâjâ, ghi, Madinah, ghi, Mekkah Madinah bâk dâjâ. Polè lèbât tasè', pèngghir tasè', nyèrang. Kassa'. Dhâddhi biyasana jhâlân ka kassa', nèka lèbât kassa'. Nyèrang. Nyèksak pas. Kassa' polè. Nyèrang. Wah, ancam. Wah, nèka bâdâ perlombaan. Sadhâjâ suku-suku sè dâri dissa', sè dâri dissa', kelompok dissa', kelompok dissa', olok dâpa' modâlâ kabbhi. Sapa sè kennèng Muhammad, odi' ta' matè, 100 onta. Sè rajâ. Sèttong onta bârâmpa? Orèng musin palèng rajâ bârâmpa? 60? 100? Hah? 60? Palèng rajâ? 50-an. Onta lebbi larang. Mon sè rajâ. Sè pan-mapan. 50 juta, pon. 50 juta kalè 100. 100 onta. Sapa sè bisa mèghâ' Muhammad odi' otabâ matè? 100 onta. Dâri Abu Jahal, dâri engko'. Hadiah. Onta lebbi larang. 100 onta. Bârâmpa 100 onta? Règhâna. Mon 50 juta sèttong bârâmpa? 500 jutaan. Kor bâdâ sè nonjhu'aghi, bâdâ dissa', bâdâ ongghu, 500 juta. Ngennèng, odi'. 5 M. 5 M. Ghenna' roma bân kendaraanna kabbhi nèko. Kènè' nunju'aghi. Nèng. Lèma'? Lèma' M. Sobung, sobung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi. Shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga-moga barakah. Bâdâ kèya sahabat noro' Kanjeng Nabi nèka. Mangkat kaadâ', kan bâdâ sè mangkat kaadâ' nèka. Puyambâ' bân ca-kancana, kroyok bân ca-kancana. Dâ' mana? Kroyok. Bâdâ mangoca', "Engko' andi' pana bânnya'. Bâ'na mon terros ngambâ' engko' menghalangi sèngko', engko' matè, bâ'na matè kèya. Bâ'na tao kan, bârâmma engko' carana mana, bârâmma titis sèngko' mana." Pastè bânnya' sè matè. Engko' matè tara, pastè bâdâ sè matè antara bâ'na kèya. Mon ta' tadâ' arè sè napana, ta' èrambung aja. Ghi' bân engko' tarong bân peddhâng, sampè' matè. Mon bâ'na pagghun lang-alang engko'. Tapè engko' aberri' tabârân sè lebbi nyaman ka bâ'na. Jhâ' alangè engko' noro' Muhammad ka Madinah, hijrah ka Madinah. Jhâ' alangè engko', harta engko' èbâghi bâ'na kabbhi. Bâ'na tao ka tempat aka harta engko', kan? Bâ'na tao ka hartana engko' bânnya'na? Iyâ tao. Harta engko' kala', kor engko' sè lang-alangè engko'. Jhâ' noro' Kanjeng Nabi bânnè nyarè harta, bânnè nyarè bhâtè, bânnè nyarè bhâbhâdhughân. Terro asambhungnga sampè' ka ahèr, terro ta' pegghâ'â bân Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kala' harta engko'. Bân engko' ètonju'aghiyâ asal bâ'na leppas. Rèng Arab nèka tepat janji. Mon mèra, mèra. Biru, biru. Karena mon pas lècèk janji nèka aib. Ta' lakè', bendhu. Iyâlah. Bâ'na mangkat la, tonju'aghi harta massa bâ'na. Kabâlâ, yâ, kennana rèya, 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 kabâlâ kabbhi. Mangkat. Èkorbhânnaghi hartana. Senneng noro' Kanjeng Nabi. Iman nèka. Iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Cem-macem sahabat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa ala Muhammad. Nèka kodhu èsingkat karena sejarahna lanjhâng nèka. Ghi' bâdâna Jabal Nur, Jabal Sur. Wah, ghi' bâdâ Jabal Sur. Nèka lanjhâng parjhâlânan, bâdâ bârâmma Jabal Sur nèka. Kanjeng Nabi mangkat malem Jum'at dâri dâlem, ngoca' ka Sayyidina Ali, "Ali, kennengnganna engko' rèya kennengngè bâ'na. Katèdunganna, bâ'na tèdung neng kennengnganna engko'." Èngghi. Sayyidina Ali ghi' ngodâ, ngodâ kana' parana ghi', ngodâ ghi'. Kanjeng Nabi nèka, èkeppong Kanjeng Nabi dâlemma nèka. Ghellâ' sè ngonjhâng orèng, pemuda-pemuda jago-jago ora èonjhâng. Ayo. Rapat-rapat. Keppong, keppong dâlemma Kanjeng Nabi. Abu Jahal nèka termasuk. Sè ngomong, wah, pendekar-pendekar kala ngeppong dâlemma Kanjeng. Èdântè' kalowar. Karena mon èmaso'è ka roma ta' lakè'. Kodhu èdântè' lowar. Orèng nèka. Karena mon orèng nèka nyerrang maso' ka roma, kènè' binè' nyamana. Ta' atandheng polana. Dântè' kalowar. Kanjeng Nabi adhâbu sini, "Bâ'na tèdung katèdungan engko'." Kanjeng Nabi kalowar. Malem. "وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم." Kanjeng Nabi nèka kalowar. Dhilâ kalowar, tèdungnga kabbhi, bener. Pas tatèdung kabbhi. Adâ' sè ngèdhing, kok sèttong adâ' sè jago. Kabbhi. Èngallaghi abu è attas bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terros ka Sayyidina Abu Bakar, mangkat ka Jabal Tsur. Rassa' ghi'en. Ghu-lagghu buru jâgâ. Pèra' mata arè, pakerjhât. Bâdâ abuna kabbhi nè. Èpatèdung. Nèka teppa' kaangghuy parjuwangan. Oh, mon orèng anu nè, èpanyèrep. Panyèrep. Mon teppa' bhâjingan sè neggu' nè kan, yang hui ngèco'. Patèdung tuan rumana. Naraka. Ter salamet, ta. Biasana tad-ustad ini andi' biasana. Sè kona-kona andi'. Kaulâ nèka andi' binè keluarga, marè akabin, pon marè kabin lambâ' endâ' anu, kabbhi rèng towana kompak kabbhi pas ta' endâ'. Èpatèdung kadhâng. Lah, ustad wis andi' ini. Pon nèka tèdung kabbhi, Mas. Oh, tèdung kabbhi. Kanjeng Nabi keluar. Mangkat ka Jabal Tsur. Tello arè. Bâdâ kassa'. Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Bâdâ kassa'. Lah, nèka keppong, ma' tadâ' kalowar. Dhilâ ampon mata arè paddhâng nèka buru anu. Èpaso'è. Tèngghu, tadâ'. Dhilâ èpaso'è, èbukka' sapo' nèka. Sayyidina Ali kalowar. Dâmma Muhammad, ta' tao. Sayyidina Ali nèka ghi' ngodâ ghi'. Ngodâ parana ghi'. Kanjeng Nabi nèka sapo'na biru. Sapo' apa? Ijo, biru. Di Kanjeng Nabi mon asarèn, asapo'. Sampèyan mon tèdung asapo'an. Tekka' neng è bengkona asapo'. Apa neng è bengkona? Dhilâ tèdungnga mossè' ta' asapo'. Kak jerekkak tèdung. Kanjeng Nabi mapan patèdungnga teppa' ta' asapo' sè anu. Sunnah asapo' nèka. Shalli ala Muhammad. Apolong, asapo' tèng tèdung asapo'. Jhughân èsunnataghi mon apolong bân keluargana, sunnat jhughân asapo'. Ini pas bengkang molos. Asapo' sunnah. Kan tambah anga' kan? Sunnah kan ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapo', mellè sapo' sè tebbel. Ya, tèdung akak jerekkak tèdung, ya, ta' asapo'an. Sarat sè sèpa' tèdungnga, sè sèpa' ghi' asapo'an. Tal-bintal tèdungnga ta' asapo'an. Kanjeng Nabi sapo'na biru nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Mangkat. Kok jhâgâ èpaso'è tadâ' pon. Wah, tadâ' èsa tabâng Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad.